Miren mi gente, lo que vamos a encontrar aquí, este árbol, este jícaro. Todo aquel que ha tomado horchata sabe que es la semilla de morro. Este es el morro, miren mi gente. Ahí están los morros, pues, en este árbol. Está bastante viejo, este árbol tiene años de estar aquí. Me acuerdo yo cuando estaba pequeño, estaba todavía aquí. Y aquí hay bastantes morros tirados en el piso. Este es un buen alimento para las vacas también. Así que aquí estamos. Ahorita vamos a ir a un nacimiento de agua que está aquí también cerca. Es agua natural. Así que